بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. بالنسبة لطلاب الصف الثالث الثانوي إن شاء الله النهاردة معنا lesson 3-4 أو الدرس الثالث من الرابع من unit 2 من كتاب المعاصر، ولكن دايما كلنا البداية مع بعض. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. بالنسبة للجزء الخاص بالفوكاب paragraph يعني بتساوي كلمة part chart يعني رسم بياني بالأعمدة. paragraph أو part chart. cheerful يعني مبتهج أو بشوش. cheerful. conclude يعني يختتم أو يستنتج. conclusion يعني الخلاصة أو الخاتمة أو الاستنتاج. conclusion. cross يعني غاضب أو مقاطع وبتعبر عن الغضب. cross بتساوي angry. cruel يعني قاسي. cruel بتساوي hard. eye contact يعني التواصل البصري. eye contact. grumpy يعني حاد الطبع أو متأفف يعني غاضب أو شديد الغضب من شيء. majority يعني أغلبية. majority. minority يعني أقلية. minority. miserable يعني بائس أو تعيس. miserable. naughty يعني شقي أو مشاغب. patient يعني صبور. patient. impatient يعني متعجل أو نافذ الصبر. impatient. percentage كامنة. percent يعني النسبة. percentage يعني نسبة مئوية. reflect يعني يعكس أو يتفكر فيه. reflect معناها reflect يعكس أو يبين. significant يعني هام أو له مغزى أو ذو مغزى. significant. across يعني طبعا ده حرف جر أو ممكن يبقى ظرف زمني. across يعني عبر أو بعرض. adventure يعني مغامرة. argue يعني يجادل. around يعني حوالي أو حول. activist يعني ناشط، جاء من كلمة activity نشيط. activist يعني ناشط. colonial يعني استعماري. colonial يعني استعماري. contribution يعني مساهمة. contribution. disabled يعني معاق أو ذو الهمم. disabled. economic يعني اقتصادي. encourage يعني يشجع. specially يعني بصفة خاصة. specially. explain يعني يوضح أو يشرح. explain. fair يعني معرض أو لو صفة معناها عادل. fair عكسها unfair. fair طبعا الأوبزيت منها unfair يعني غير عادل، يبقى كلمة fair عادل عكسها unfair يعني غير عادل. ولو هي noun معناها معرض بتساوي expression برضو معناها معرض. figure يعني رقم أو إحصائية أو صورة. figure. graph يعني رسم بياني. graph. make a graph يعني يقوم بعمل رسم بياني. make a graph. much يعني يزحف أو يتظاهر. much. generation يعني جيل. generation. judge يعني قاضي. judge. terrible يعني مشكلة أو مأزق بتساوي problem. note يعني يلاحظ. noticeable يعني ملحوظ أو واضح. noticeable. obvious يعني واضح. obvious. pattern يعني نمط أو صيغة. pattern. buzz يعني يتوقف أو يوقف. buzz. raise يعني يطرح أو يرفع. raise. region يعني منطقة أو إقليم. region. result يعني نتيجة. seem يعني يبدو. similar يعني مشابه. size يعني حجم. speculate يعني يتأمل أو يتساءل. speculate معناه يتأمل أو يتساءل بفضول أو يتفكر. speech يعني خطبة. give speech يعني يعطي خطبة. swing يعني أرجوحة. swing. vision يعني رؤية.
بالنسبة لأهم definitions اللي لابد ناخد بالنا منها: paragraph يعني a diagram يعني رسم توضيحي. a diagram that uses lines or narrow rectangles. a diagram يعني رسم توضيحي بيستخدم فيه lines السطوع أو الخطوط or narrows أو narrow rectangles أو مستطيلات narrow ضيقة. bars يعني مستطيلات أو أعمدة of different heights من ارتفاعات مختلفة but equal width ولكن العرض بيبقى متساوي. to show different amounts لتوضيح طبعا كميات مختلفة so that they can be compared عشان كده ممكن أو نستطيع إن احنا نقارنها. يبقى again a diagram that uses lines or narrow rectangles bars of different heights but equal width to show different amounts so that they can be compared. cheerful يعني مبتهج أو بشوش. cheerful. happy or behaving in a way that shows you are happy. happy يعني سعيد or behaving أو بيتصرف in a way بطريقة that shows you are happy تبين أو تعرض فيها أو بتوضح إن أنت سعيد. conclusion الخلاصة أو الخاتمة. the end of something such as a speech or a piece of writing. the end يعني نهاية شيء such as a speech زي حديث أو خطاب or a piece of writing أو جزء أو قطعة من الكتابة. cross يعني غاضب. annoyed or quite angry. annoyed يعني متضايق or quite angry أو إلى حد ما angry غاضب. cruel يعني قاسي. deliberately hurting people or animals يعني متعمد كده بيأذي الناس أو الحيوانات. cruel. eye contact يعني التواصل البصري when you look directly at someone at the same time as they are looking at you. when you look directly لما تنظر مباشرة at someone لشخص at the same time في نفس الوقت as they are looking at you هو بينظر إليك. grumpy يعني حاد الطبع أو متأفف. bad tempered and easily annoyed. bad tempered يعني معقر المزاج bad tempered and easily annoyed وطبعا بتضايق بسرعة أو بسهولة and easily annoyed. majority most of the people or things in a group. most of the people يعني معظم الناس or things أو الأشياء in a group في مجموعة. minority a small group of people يعني مجموعة صغيرة من الناس or things within a much larger group. within a much larger group يعني في مجموعة أكبر طبعا هي أقلية وفي مجموعة كبيرة. miserable يعني extremely unhappy يعني غير سعيد في غاية أو جدا. for example because you feel lonely بيشعر بالعزلة. cold البرد or badly treated أو سوء المعاملة اللي هو miserable بائس أو تعيس. naughty doing something that's not right or good. doing something يعني بيفعل شيء that isn't right غير صائب or good أو جيد but isn't very serious ولكن ليس خطير ده بنسميه naughty. patient يعني صبور. able to wait calmly for a long time or to accept difficulties people's annoying behavior without becoming angry بدون ما إنه patient. طبعا كلمة patient صبور ممكن برضو معناها أو مريض يعني patient هي is patient يعني مريض هنا معناها صبور. able to wait calmly يعني قادر على الانتظار بهدوء for a long time لفترة طويلة or to accept difficulties أو تقبل الصعوبات. people's annoying behavior يعني سلوك الإنسان المضايق أو الناس اللي بيضايق without becoming angry بدون غضب. percentage an amount expressed as if it's part of a total which is 100. an amount expressed يعني يعبر عن كمية as if كما أنها جزء of total من المجموع which is 100 اللي هي بيبقى مجموعة 100. طبعا اللي هو البرسنتج اللي هي النسبة المئوية. reflect يعني يعكس أو يبين. to show or able a sign of a particular situation or feeling. to show يعني يوضح or be a sign أو علامة of a particular situation من موقف معين أو محدد or feeling أو شعور. significant يعني هام أو ذو مغزى
significant. having an important effect يعني له تأثير هام or influence أو تأثير especially on what will happen in the future especially يعني خاصة فيما سيحدث في المستقبل. بالنسبة لأسئلة choice على الفوكاب Sama is a space little girl her smile is always illuminating her face يعني دايما ابتسامتها بتضيء وجهها. cheerful يعني مرحة يبقى Sama is always cheerful يعني دايما هي مرحة. her smile ابتسامتها is always illuminating her face. his everyday visits to his parents space his love for them. طبعا his everyday visits يعني زياراته his everyday visits يعني زياراته اليومية to his parents للوالدين space his love for them reflect بتعكس his love يعني حبه ليهم طبعا هنا reflect. It's a good quality if a person is grumpy يعني حد الطبع cross يعني غاضب ولا patient صبور طبعا patient يعني حاجة كويسة أو سمة كويسة في الشخص إن هو يكون patient يعني صبور. Those who don't like the plan are only a space they want to be influential يعني ليهم تأثير أو لا يريدون تأثير. Those who don't like the plan يعني ما بيفضلوش الخطة don't like the plan طبعا هنا are only a paragraph percentage majority أغلبية ولا minority طبعا هنا minority يعني أقلية. My little son is always being space when we have guests لما يكون عندنا ضيوف. He makes me really impressed يعني بيجعلني impressed يعني محرج طبعا هنا naughty يعني شقي أو مشاكس. Dr. Hamid is examining an old space right now. is examining يعني بيفحص عندنا. دكتور حامد is examining an old space right now award يعني منحة. inspiration ولا patient طبعا بيفحص المريض وإن كلمة patient معناه صبور أو مريض. My son is a petty space when I wake him up in the early morning. He doesn't like it طبعا بيكون حاد الطبع كده لما بيوقظه في الصباح طبعا grumpy يعني حاد الطبع. A high space of teachers have registered to take the coronavirus vaccine. طبعا a high paragraph يعني رسم بين أعمدة percentage نسبة مئوية عالية من المعلمين ولا percent يعني نسبة ولا minority أقلية طبعا هنا percentage اللي هي النسبة المئوية. homeless اللي هي المتشردين. people lead a space life طبعا بيعيشوا حياة. miserable يعني بائسة أو بؤس. I want you just to rest space and think carefully before deciding. I want you just to reflect يعني يعكس. raise يربي ولا speculate يعني يتأمل ولا pause يعني طبعا هنا يتوقع. buzz طبعا هنا letter دي buzz يعني يتمهل أو يتوقف. For a student being space is a quality he or she can't do without يعني لا يستغنى عنها. economic ولا عندنا cross الغضب being cross يعني يكون غاضب is a quality he or she can't do without يعني لا يمكن الاستغناء عنها طبعا هنا cross. The space are against the new plan only 3 people voted for it. ضد الخطة الجديدة only 3 فقط 3 people voted 3 فقط صوتوا ليها طبعا هنا minority قلنا اللي هي الأقلية minority ولا majority الأقلية طبعا the majority طبعا الأقلية ولا الأغلبية ولا الأقلية طبعا هنا بقول لنا are against ضد the new plan ضد الخطة الجديدة only 3 فقط voted for it 3 فقط يعني صوتوا ليها فطبعا الأغلبية ضدها يبقى هنا majority. My father's advice has had a space influence on my life. naughty miserable cruel insignificant طبعا significant يعني أهمية أو مغزى.
Dreams and imagination يعني الأحلام والتخيلات can be an ideal source of space for artists. طبعا هنا inspiration يعني الأحلام والتخيلات ممكن تكون مصدر ideal يعني مثالي للفنان. Being space while in the exam room Sama always makes silly mistakes. Being obvious significant patient ولا impatient طبعا هنا وبتعمل أو بتسبب أو بتقوم بطبعا silly mistakes يعني أخطاء silly سخيفة. طبعا هنا impatient كونها غير صبورة. You restate the topic and thesis of an essay in it. بنعيد صياغة التوبيك الجملة الرئيسية والثيسز اللي هي الفكرة الرئيسية في المقال in introduction المقدمة conclusion طبعا في conclusion اللي هي فين في الخاتمة. I receive space 15 business calls a day. I receive across around especially periodically طبعا هنا especially يعني ولا around. I receive around 15 around ولا especially طبعا هنا يعني حوالي 15 مكالمة عمل يبقى هنا around. I am over the moon يعني أنا سعيد جدا and there is a space improvement in your health grandpa. I am over the moon يعني أنا مبسوط جدا that there is miserable بائس disabled معاق economic اقتصادي ولا noticeable يعني ملحوظ. طبعا هنا في noticeable improvement يعني تحسن ملحوظ. grandpa يعني يا جدي. the space of life يعني إيه في الحياة in the countryside في الريف has changed اتغير due to social media and education طبعا بسبب أو بفضل كده اللي هو وسائل التواصل الاجتماعي والتعليم. pattern اللي هو النموذج ولا region منطقة ولا figure يعني تشخيص أو رقم ولا graph رسم بياني. طبعا هنا the pattern يعني أسلوب أو نموذج الحياة في الريف pattern. أشرف speak the question of fixed salaries at the last meeting. طبعا هنا أشرف reflected يعني عكس raised يعني رفع سؤال of fixed salaries عن الرواتب الثابتة at the last meeting في الاجتماع الأخير. طبعا هنا ولا speculate يتأمل ولا past يعني توقف. طبعا هنا raised يعني أثار سؤال عن الرواتب الثابتة. The answer to this question يعني إجابة هذا السؤال is quite space. I don't know what you are thinking about. أنا معرفش أنت بتفكر في إيه. grumpy يعني حاد miserable بائس ولا obvious. طبعا هنا obvious يعني إيه is quite obvious يعني غامض إلى حد ما. The delta of Egypt is one of the most densely populated. طبعا هنا densely populated يعني كثيفة السكان. In Africa patterns ولا regions ولا figures ولا graphs. طبعا هنا regions يعني مناطق كثيرة أو مناطق كثيفة السكان. regions يعني مناطق جغرافية. All my friends have been speak about the reasons for my decision to leave my job. However, I prefer to keep it secret. All my friends كل أصدقائي have been speak about the reasons عن أسباب قراري to leave the job اللي هو أترك العمل. However بالرغم I prefer to keep it secret بالرغم إن أنا عايزة أحتفظ به سرا. reflecting بينعكس. raising يثير. speculating بيتأملوا أو بيفكروا في أسباب اتخاذ القرار ولا pausing توقف. طبعا هنا speculating. The new investment law has reinforced يعني القانون الجديد للاستثمار أو قانون الاستثمار الجديد has reinforced يعني عزز the space growth in Egypt. cheerful growth اللي هو النمو في مصر. cheerful مرح. disabled economic طبعا هنا economic growth يعني النمو الاقتصادي. The space shows how houses prices have risen since the 1980s اللي بيوضح لنا ارتفاع الأسعار. طبعا هنا graph يعني الرسم البياني يبقى هنا letter D graph يعني الرسم بياني. Space means the charity wants a donor يعني الجمعية الخيرية محتاجة متبرع to buy a wheelchair يعني كرسي متحرك for a space old lady. cheerful مرحة. disabled معاق. economic اقتصادي. active طبعا هنا disabled يعني لشخص معاق عشان عايز wheelchair.
Sadly بحزن official space shows that the number of smokers is rising. يعني السلطات بتظهر أو بتوضح لنا إن أعداد المدخنين is rising يعني بتتزايد. Adventures اللي هي المغامرات، ولا regains اللي هو أقاليم، ولا figures الأعداد أو الأرقام، طبعا هنا الfigures. بالنسبة للجزء الخاص بالdefinitions التعريفات a speech is the end of something such as a speech نهاية حديث or a piece of writing. طبعا قلنا conclusion اللي هي الخاتمة a conclusion. To speak is to show or be a sign of particular situation or feeling. طبعا to show or be a sign يعني في أو بتعرض أو بتوضح لنا موقف مميز أو feeling شعور. طبعا هنا raise ينهض، ولا speculate يتأمل، ولا reflect. طبعا هنا reflect يعني يعكس أو هنا بيوضح لنا أو بيبين موقف معين أو شعور معين. Space means extremely unhappy يعني غير سعيد تماما. For example because you feel lonely بتشعر بالعزلة. Cold bird or badly treated أو سوء المعاملة. طبعا هنا miserable اللي هو miserable يعني بائس أو تعيس. The adjective space means having an important effect or influence especially on what will happen in the future. يعني ليه تأثير على especially on what will happen أو على ما سيحدث خاصة في المستقبل. cruel اللي هي قاسي، ولا عندنا cross غاضب، ولا patient صبور، ولا significant ذو أهمية. طبعا هام أو ذو أهمية. A space is an amount expressed as if it's a part of a total which is 100. يعني بتوضح لنا كأنك بتقول جزء من المجموع الكل 100 اللي هو percentage. طبعا percentage يعني نسبة مئوية. A space means deliberately hurting people or animals يعني عمدا بيقصد انه يأذي الناس أو الحيوانات. cruel اللي هو قاسي. cruel يعني قاسي، فمعنى كده ان هو بيقصد أذي الآخرين. A space means a small group of people or things within a much larger group بين أو داخل مجموعة كبيرة. طبعا هنا small group of people يعني small يبقى minority اللي هي الأقلية. A space means annoyed or quite angry يعني متضايق أو إلى حد ما angry غاضب. طبعا هنا cross يعني غاضب. cross بتساوي كلمة angry يعني غاضب. Space is when you look directly لما تنظر مباشرة at someone at the same time as they are looking at you وبينظر إليك. طبعا هنا اليمين eye contact. To be space is to be able to wait calmly for a long time or to accept difficulties أو تقبل الصعوبات. People's annoyed behavior without becoming angry. Cruel يعني قاسي هنا، ولا عندنا cross غاضب، ولا patient. طبعا هنا patient لأن to be or to wait calmly يعني تنتظر بهدوء. The adjective space means doing something that's not right يعني ليس صحيح or good أو ليس جيد but isn't very serious وليس خطير. naughty طبعا هنا naughty يعني شقي أو مشاكس. Space means most of the people or things in a group يعني معظم الناس أو الأشياء في المجموعة. طبعا هنا majority يعني الأغلبية. A space is a diagram يعني رسم بياني that uses بيستخدم اللاينز السطور or narrow rectangles أو المستطيلات الضيقة of different heights من ارتفاعات مختلفة to show different amounts لإظهار كميات مختلفة so that they can be compared. ممكن من هنا ممكن نعمل لها مقارنة اللي هي طبعا paragraph يعني الرسم البياني بالأعمدة.
A space person is bad-tempered and easily annoyed. طبعا is أو person is bad-tempered يعني مزاجه سيء and easily annoyed وبيتضايق بسرعة. طبعا grumpy يعني حاد الطبع أو متعفف. طبعا هنا letter P. ومن هنا وصلنا للجزء الخاص بالفوكاب، وانتظر الجزء التالي وهو vocabulary study next time. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.